Assalamualaikum, selamat malam. Gimana kabarnya nih teman-teman beserta keluarga? Semoga sehat-sehat ya, amin. Sedih banget nih, anakku si Sultan lagi sakit, batuk, pilek, terus demam lagi. Cuma ini lagi mau nyobain nih resep dari emakku di kampung. Katanya sih resep ini manjur loh. Kita coba aja yuk. Pertama-tama kita siapin minyak telon apa aja deh mereknya. Kalau aku pakai My Baby ya, soalnya anakku pakai My Baby. Terus sama bawang putih 3 siung. Nah, hidupin kompor. Kita sangrai nih bawang putihnya dulu. Jangan lupa ditutup ya teman-teman, biar bawang putihnya itu cepet empuk. Ini aku ngerjain beginian udah jam 1 malam loh. Ya gimana lagi, nggak kuat denger anak batuk nggak berhenti-berhenti. Udah gitu riaknya itu loh, nggak tahan, kadang sampai muntah, kasihan. Jangan lupa sambil dibolak-balik ya teman-teman, sampai nggak apa-apa deh ini agak gosong karena kan kulitnya yang kita kelopek. Nah terus kalau udah kita angkat tuh. Sebelum dipenyet-penyet gitu atau ditumbuk halus gitu, kita kelopek dulu ya kulitnya. Ini nggak apa-apa kok kulitnya gosong gitu, tapi dalamnya malah bagus karena ya empuk, lebih mudah deh ditumbuknya. Tadi kayaknya ini 3 siung, tapi kenapa jadi 4 ya? Sepertinya ada yang kecil nempel ke yang satunya kayaknya deh. Maklum ya teman-teman ya, keburu panik, pengen cepet-cepet aja gitu kelar, biar anaknya cepet-cepet diobatin. Sebenarnya nih mata udah 5 watt banget nih teman-teman, cuma karena naluri seorang bunda ya, nggak tega gitu denger anaknya batuk terus sepanjang malam. Ya Allah. Setelah bawang putih kita kelopek kulitnya, terus kita penyet-penyet aja pakai tangan bisa kok sampai benar-benar halus. Setelah tadi kita tumbuk atau kita penyet-penyet pakai tangan aja bisa kok. Setelah itu kita tambahin minyak telon. Kalau aku dikit-dikit dulu, habis itu kita aduk-aduk lagi. Bisa menggunakan sendok atau dengan tangan aja bisa kok, kayak aku ini. Dia campurin ya. Kalau aku sih aku tambahin lagi sedikit lagi deh, biar agak banyakan gitu. Kan gak cuma badan aja yang kita balurin ke badan anak.
Kalau ramuannya udah jadi, kita olesin ya. Tadi campuran bawang putih dan minyak telurnya ke tubuh anak. Pertama-tama kalau aku sih ke punggung dulu, sambil kita usap-usap, sambil dipijit-pijit gitu teman-teman, biar anak kita ngerasa enak dan nyaman. Semoga aja anakku yang bungsu gak ketularan ya teman-teman. Soalnya nih si Sultan maunya tidurnya nempel mulu sama si adiknya yang bayi. Kalau udah selesai bagian punggung, terus kita usap lagi ke bagian dada ya teman-teman, biar hangat. Terus ke perut juga bisa, sambilnya dipijat pelan-pelan gitu deh. Lihat deh teman-teman, kasihan banget nih anakku si Sultan, kurus banget sampai tulangnya kelihatan. Kenapa ya? Padahal nih bocah kalau makan nggak susah-susah amat sih. Terus minum susu juga ya lumayan mau. Tapi berat badannya juga nggak turun sih, nggak di bawah garis hijau gitu, masih normal kalau ke posyandu. Cuma kok kalau ngelihatnya tuh kurus banget tuh, kasihan gitu. Ya Allah nak, semoga jadi anak yang soleh ya, amin. Kalau udah bagian perut ya teman-teman, habis itu kita pijat lagi sambil dioles-olesin ramuan tadi ke bagian kaki, boleh lah. Terus telapaknya kita urut-urut. Nah, ini Abang Sultan nih nggak mau nih. Ya udahlah, syarat aja lah diolesinnya. Aduh, malah nangis lagi. Maafin bunda ya Sultan, ini demi kesehatan kamu, biar sehat, biar bisa main lagi sama teman-teman, biar bisa makan es krim, biar bisa main hujan-hujanan. Aduh, maafin bunda ya nak. Sekian dulu ya teman-teman video dari aku, semoga menginspirasi. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.